Hello guys, muntina um sopi u le naote ho jouse nabonchauvin nikho pha kahin peuve. Tuni nikho hi news ihin simlou diu ahitan. Ajeh pipen chu ahile, tuni nisim 29 November kum 2025 nikho hi Meitei te Saikul lang IDP ho Saikul lang hung lut diu ahi ti thu ahi jeh ahi. Ajeh ho chu Kuki Inpi Saikul gamkai lekha soh PR a chu imu soh kei diu ahitan. Hijeh a chu keiho lang jong mun thum in kakihom khan uvin. Utong Loh lang ahin, chutah le Gampijang ahin, Waken area ahin, hiti hin. Ahung na diu, ahung lut na diu mun jouse ahin kachang gu uvin, kangah gu uvin. Hijeh a chu, haosa ho thupeh dungjuiya in khat na ahilou le, in khat na mi khat khat aum jouse jong chu hithei nan hijongle, in khat na mi khat beh umlou hitheilou ti jeh a chu, keiho insung thakhel a hung kei kagache ding hin tin, hijeh a chu news ho jong kahin sim man lou ding ahitan. Hiche hi news hung hi jeng ding ahin, ihamta Meitei te hung kha a boina hung soh kha le ground report kahin pe ding ahin. Eiho jong hiche channel a hin thuboi ho ihet theina diuvin thuchen ho ani ngah jing u hite ti chu kahin tem ahiuvin, tun amun lang ani jon u hite. Let's go. Let's go taute. Let's go, let's go. Ginchat um tah thalut kimu dan in jan hi chun Saikul sunga, Saikul bazar a guphal bora thum lang akichachai ti thu kijan. Marble um jouse jong akichachai tai ti thu jong akijai. Meitei te hung na na chu ding ahi. Ei le pao a sei ngai lou, ei pao a kisei le, ei pao a mo, kilen nom kile ta ve ta. Hung bo kilen nom kilen ta, vai pia le kilen ta ve ta. Tuhin mipi hung kikhom kim gam tan, atamjo kikim tan, kipatna khat kahin sep diu. Tua hi iti kivailo ding ham, iti toh vai kihop ding ham ti ho hi kahung kihou khom diu ahi e. Ilhum kia kivaipoh ding dan kahung kihou khom diu ahitai. Thang sung mi ho. Toh kho han nang tham kho jong le gamsung ngailutna, kigam u ngailutna jal in nabonchang kei uvin nachung uva kipa thu kahin phong in, nachung cheh uva ahung ho jouse chibai kahin bol in ahi. Chuteng le, tua hi min kouna nei diu hin, min kouna hi, area kilol nungjuiya chu a insung a mi khat alou thei lou a pang ding kiti hin. A insung a pang lou jong chu mi um ding jeh a chu kou ding kiti hin. Mi nga hung hen lang mi 10 hung hi jong le, amaho jouse chung kipa thu kahin phong kit in ahi. Chuteng le i kivailhah dungjui uva chu tunia hi Moltoh, Champong, Chamcha i tiu ahi. Amasapen in Thangsung mi ho, guphal pu jouse nakhut hin dom tiri vo. Na guphal u nan la ro ngai chu, tuti lou le. Mo tu tu tu. Yo, yo. Hung yau lou be vin na. Ti le kipa me le. Achoi jouse, nachunga kipa thu kahin phong in, chuteng le, achoi lou sese hung nakhut ga dom tiri vo, kei kanei poi ti um a le. Ole, ole, ole. Yenge, yenge le. Chuti jong le, achoi lou hong chu, lou le mol, i suipi diu ahi tan khin. Achoi lou sese mi 15 tabang nahi uvin na. Mi jouse chun guphal kichoi thei kit lou hin na. Mol toh kitho le chun kikap thei kit lou ding ahi. Tia chu, achoi lou ho chung jong kipa thu kahin sei nom e, mol choi ding ahi ve. Tunia hi Meilhei hung kon uva le, bol tai kibol ding u. Min ha teng le area in, bong khat kichosai kihon diu ahi. Ti chu, chairman hina kahin phondoh hin tin. Hung kikhom ho jouse koma themkhat highlight ti ding ham. Eiho pao va chu hetsahna themkhat kahin pe nalai hi. Ipi pi le, ajou teng le houlim nom um jong le houlim u tin. Tuni nilhum keiya kimanchahna diuva, U Thonglen taona imanpi uvin tin. Chun nilhum a hi ipi sei thei hipon. Apha bol diu hen lang, ase bol diu hijong le Pathen khut a kipedohna kei hatlou pen hijong lang, taona hin nei kate, nalunggil cheh a Pathen geldoh vo. Ngailutna le khotona dimsetna eingailu Papa hingjing Pathen. Kachennau vannoi leiset nitin in lungdonna le kana mun hijong le Pakai, nangman neilungset uvin, Area mite ho damna neipe uvin, tuni nikho pha neipe uva, sun pha neipe uva, hitilai mun a jong hinkho hijat pi damna neipui khom tah jal uvin kipa thu seina min kathangvah jo nahi. Sun nilhum kei nangma lhagao kithopina ngai a hichanga chu eihuhhingpu Nazareth Jesu mina nakoma katao jo ahi. Konphai head deacon pa a konin kipatna taona imanpi tauvin, achunga kipa thu kahin seiyin. Tua hi mi lhinna um ti chu akho khun min kouna nei utin, inei chai chai uleh toh vaihomna chu ikinei diu ahitan ahi. Pi le pu te ho, Jan jong chairman pan ahin sei tan, chule khangdong lang ho, ipi pi na la kisei ngai, kilungto hi galjona ipi nin, tuni nikho hung so lou ding hi, eiho sei thei hipon, hung so jong la pha, so lou jong la pha ahitan. Hung so jong le chairman pa konin hetsahna chu, la jong le ilal manu, ichol manu, sai ni adiu ahi ti jong chu, ahin phong tan, hijeh chun eithei a le, lamkai ho suhboina lou dinga, lamkai kikou le le sa, kisap le le sa ibol lou diu. Chule i umna chan uva, ahilou le kitup sel a lamkai hon hiche bol dei tai, hiche toh dei tai ti le kilungto sel a, hiche ijui khompi diu ti jong chu kahin tipna nom kit e. Eiho kho hi, agom gom a hi, mi 33 dan ahin. Amin a iphon diu ham? Min tin kou te. Kei kahitan, Thongkhou, Thonglet, Ngamthang, Houmilun, Tonggin, Doukam, Hemin, Tunpao, Nelun, Seilet, Paogun, Tunkam, Thongminthang, Boipu, Pakam, Manglen, Pausei, Jangminthang, Kaiminlal, Jangkhou, Paominlal. Chia chu eitai, Seiminthang, Chotong, Paotinlal, Letginmang, Thanglun, Paomilun, Thangkhalal, Thongmilen, Mangminsei, Temgin. Numei hi le Hekim, Lalai, Pichong, mi thum. Songphal, agom a hi mi ko. Elamos. Amani ta tu na. Tu man an chu. Khuphou. Hi koi pi ta ong Lianneithang ham? Lianneithang. Nang bou na. Ni, Lianneithang te ni. Letgoulen. Mi jat nong vam. Mi ni. Mangtinlam. Mangtinlen. Mangtinlen. Mi ni. Mi khat. Seiminlen na. Seiminlen. Mi ni. Kamgouthang. 12 na. Kamgoulen. Mi ni. Khaibem. Thangsun. Ngaminlen. Mi nga na. Lebang. Mangin. Mangin, Mangin. Benjamin. Benjamin. Jamgin. Thinthang. Thangmang. Kaminthang. Maibung a hi 33. First a Thangler, Pumngam, Pumhao, Angul, Pauminlen, Seilet, Romeo, Chongoulen, Pukamboi, Keik, Chungtinler, Songpi, Buhun lang a jao ve he. Kamtinsem, Lhunpao, Lhunneithang, ama hung kichan lang a jao ve. Mangro, Robert, Pikimchong, Amhang, Satlen, ama hung hi mess lang a jao ve. Haopu, Lhunthang, Pomhang, Paocha, Thangboi, Naboi, Josi, Mangnunthang, Alhut, Saineithang, Alar, Khupneithang, mess lang a me he. Haosapu. Ya cha he. Total a hi 33. 130 hi ve. Kipa umin, mun chom a kona hung, eiho langa hin atong. Folson Driver pa Alex jong ama jong kamun, ama chong kipa thu kahin phongin. Chuteng le, khosunga hi maljin kho chom chom ho, mun chom chom a kona lhang sunga, natonga um ho, mi ni mi thum jong, Phulet jang tena um ho hin, Gogo tena um ho hin, amaho jong alim u kimu jin mo chong kipa thu kahin phongin ahi. Maibung a um ho vang kahepon, Songphal a um ho kahepon. Kahet ho bou kahin phon ahi o. Chuteng le, Vakonphai jong, mun chom a kona hung khat. Ute thakhel a hung um hijongle, ama jong area mi panna hung pan jeh ma chong kipa thu kiphongin ahi. Chuchu hin tin. Tua hi kasei banga chu hin ngai uvin lang. Tunia hi nilhum kei nikho tha leu leu a i um u hin. Police ho chun eiho hin thilse bol ding um ta i hung ngau ahi. Eimi a chu ima ha se ngam lou thu ahi. Eiho khu, sepai hon angau a, amaho khu um kit ding ahi. Hichun ima i bol thei lou ding poisa um thim tan. Hia chu, ajou teng le, tou khom u tin, hitin, themkhat, lekha them jep, chuteng le, lunggel nei jep hon. Government koma chu kiphinna khat chu i ga nei uva, press ho, chuteng le, ipi ham, government koma chu kiphinna khat chu, eiho lhangin jong i neina khat u chu i bol lou uva le. Nilhum kei a pani bong tha bong pom maisah tira na i tou diu na um thim in. Hichun, mo e yau po tin na, kasei bang chun. Gel uvin lang, mi atam ai le lunggel jong tam hin, Meitei ho khu mi atam chan a cha ngau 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 tin eiho hi, i ti thim thim tauve. Hichun, tunia i haosanga chu, kei haosapu koma, na kho mum ya chu, kikou doh na chu. I lampiu hi, adih tah sei a chu Meitei ho gam ahipon, eiho gam nahi hin. Ma a chu khonunga, kingailutna jal a chu Langkhong gam hi Langkhong ten leitan popi ana pe thu ahi. Tua chu Giga leitan amaho gam um tapon. Tia chu buffer zone government in central government in apeh dungjui uva chu eiho hin buffer zone i khal uva lampi kisem lou ahi jeh chun, hiche government koma eihon jong kiphin khat chu kinei le ti chu. Tunia i toukhomna lah uva chun ipi lunggel nanei uvem ti jong chu nahon jong gel uvin lang. Hiche khat chu bol lou uva le. Hia chu eihon jong, amahon jong, Meitei hon jong buffer zone central government peh u hin keihon Champhai hi kalut nom u ahivangin central government thusei kangai jeh uva kalut lou u ahi. Hitia Meitei hon ibol jing kei diu le, tarik hijat na pat a hi Champhai kalut diu ahi, Khonomphai kalut diu ahi tiu te kati. Hiche area tutua chu Khonomphai toh Champhai tai kalut diu ahi, kalut man ta jou le kukeh khat peng tai jep diu ahi. Tute nang le mi jong chun an vet nom jep diu ham tiang chu kaga gel ahi. Chuchu gel uvin lang. Aching athem ngan hiuvin nilhah khojin phat le, haosa taimo ding loi, ahilou le, vaipo taimo loi tam uvin tuang hi, kikhom soh kei uvin, cho siau chu im soh kei uvin. Hichun, nilhah le, ilou akichip pang khun tu hin, ilou hin kichip sau tun, hui chu pha ham ti chu. Hin gel vo, hang mite ho.